mängitakse ja see on veel täiesti, täiesti lahtine, sest et, no, see teeb alles esimesed samme. Praegu on no, suhtes, et äsja on kinnitatud sentraalselt need kolme vastu mängimise reeglid, mis tegelikult on siiamaani varieerunud riigist riiki. No, kõik on mänginud kolme vastu ja see ongi nagu ühisosa olnud, et kõik on vastavalt oma võimalustele ja siis traditsioonidele kujundanud reeglid välja. Et kindlasti see liigub nüüd sellise tsentraalsuse ja reguleerituse poole. No, ma ei, täna ei oska keegi öelda, milline see... Ja ei, no, see on juba nagu omaette küsimus. Et neid spordialasid, kes tegelikult on olümpiamängude ukse taga, on ääretult palju, aga samas, eks ole, üks peamistest publikumagnetitest on korvpall kõikidel olümpiamängudel no, vaieldamatult. Et tänu sellele no, loodetavasti natukene saab korvpall seal järjekorra ette otsa ja võimalikult ruttu sisse pääseda, aga hetkel oska keegi just ei garantiid anda. No, see oli alles eelmisel nädalal ütles FIBA peasekretär selle esimest korda ametlikult nagu meediale välja, et on selline kava 3-3 nüüd nagu ametlikult olümpiaprogrammi lükata. Ja võib-olla ma veel lisaks selle korvpalli, et mis on nagu siis peamised uuendused olnud nüüd viimastel aastatel, siis selle aasta vast suurim uuendus on selline rahvusvahelise taseme lisamine sellele sarjale. Me alustasime lõunanaabrite lätlaste ja leedukatega teha ühisprojekti veebi osas, ehk siis tänava korvpalli veeb kajastab nüüd kogu Baltikumi üritusi. See on pidevalt arenemisjärgus ja Venemaa tänavakorvpallurid on ka selle projektiga liitumas ja liitunud juba. Ja see sama maailma suurim korvpalli turniir Moskva Open, mis siis juuli lõpus Moskvas toimub, see on juba ka seal selles samas süsteemis, kuhu on võimalik siis väga interaktiivselt liita no, mänguplatse koos piltidega. Ma just teile vaatasin, et Kossuväljakuid on lisatud Kilingi Nõmmele ja on lisatud Vladivostokki. Et ühe sama kaardi peal, kus iganes sa ka oled, sa võid vaadata, kus on su lähim korvpalliväljak. Ja see projekt algas tegelikult sel aastal, aga ta on väga edukalt käima läinud. Üle 2000 külastuse päevas on tänane seis, aga mängud pole veel alanudki Eestis. Eelmine nädal olid mängud Moskvas punasel väljakul. Et saime mõned pildid sealt ja mõned reportaasid. Et potentsiaali on siin kõvasti. Kas siin meil liigamängijaid on ka siin selles sarjas? Selles sarjas on niimoodi, et eelmisel aastal mängud, mina ütleks, kolm sarjast on käinud läbi väga suur osa Eesti tippe. On käinud Martin Müürset mängimas, kes lubas osaleda sel aastal. On käinud Tiit Sokkos poegadega omal ajal. Selle aastal väga hea debüüdi teinud Timo Aifus oli eelmisel aastal osales sarjas ja selle aasta selline uustulnuk Rakvere Tarvase redades Rain Veidemann oli eelmise aasta tänavu korvpalli Eesti meisterpoisid 91 sarjas lausa. Nii et väga paljud tipud on läbi käinud, aga no, paratamatult selle aasta koondise inimesed ja mehed, kes tahavad välismaale ennast seada, siis nemad selles sarjas osa võtta ei saa, aga me siiski loodame, et väga paljud siia on tulemas. Ja eriti kui on nüüd meie viimane etap siin Vabaduse väljakul, kus on spetsiaalne kate maas ja vastu tulevad väga kõvad võistkonnad üle Euroopa, et siis me loodame küll, et ka Eestis kõvemad tipud tulevad, sest ka auhinnafond on väga atraktiivne selles sarjas. Ma arvan, et ma ise... Küll ei tea need teiste spordialade auhinnafondi, aga lõime rahalises no, jaeindades selle asja kokku ja tuli numbriks 800 000, mis on, ma arvan, Eesti üks suurimaid, kui ei ole kõige suurem. No, märkusena peab ütlema muidugi, et tegelikult on auhinna saadjad ka hästi palju, et auhinna saadjad on igal etapil 9 võistlus, siis 3 paremat ja 3 paremal on 4 võistlejat. Et auhinna saajad on ka kõvasti, aga siiski tänu meie toetajatele on see auhinnafond väga suur ja me ei pea seda kindlasti häbenema ja nii, et kõik, kes sinna osalema tulevad, nemad no, võidukorral on ikkagi väga õnnelikud. Ma lisaks Spraidi poolt veel juurde seda, et korraks oli siin sellest tänavakorvpall.ee-st juba juttu. Et meil on lisaks sellele, et me sarja ennast toetame ka üks minu mõelest hästi sümpaatne projekt,
mille käigus me teeme vähemalt kaks välikorvpalliväljakut selleks sügiseks korda. Et võib-olla ka natuke rohkem, aga kaks kindlasti. Ja miks ta on eriti tore, on see, et mängijad või asjast huvitatud ise saavad esitada nii-öelda kandidaate sellel samal tänava korvpalli leheküljel. Ja siis toimub mingi hetk, kui kandidaadid on esitatud, toimub hääletus Facebooki lehel. Ja siis selle põhjal valitakse need kaks väljakat välja, et põhimõtteliselt need piirkonnad, kus on kõige aktiivsed mängijad, vähemalt onlineis aktiivsed mängijad, peaksid siis saama ka endale korraliku väljaku. Et loodame sarnaste asjadega tulevikus ka jätkata. Ja ma ei tea, ma viskaks kollasele meidale, kui läheb kuskile ka, siis mõne väikse asja hambusse, et rääkisime sel nädalal spordiselt Kaleviga, kellel ei ole kõige paremad finantsilised seisud hetkel, aga kesklinna kõige tuntum korvpalliväljak siis Kino Kosmose taga siis sel aastal, mis on olnud aastaid läbi ürituse, noh, seal oli küll 5-on-5 üritus, kestis seal aastaid, ja aastaid läbi on see olnud siis kasutusel korvpalliväljakuna, siis sel aastal on otsustatud see jätta parkimisplatsiks, mis ta on siis talvisel perioodil. Et tõesti, et ühe, ja see on ainukene selline kesklinna korvpalliväljak, mis siin üldse on, et tegelikult siin BNS-ist üle tee on, ma ei tea, mis kooli oma, see on Snelli tiigi juures, on siis vanalinna piiresse jääb väljak, mille on aed ümber, aga see väljak, millest ma rääkisin, siis Pärnu maante 41 aadressil, et seda nüüd selle aastal meile jõudnud info kohaselt üldse kasutada ei saa, et see on nagu, ja sellest tulenevalt ka on Spraidi toetus väljakute korda tegemisele väga oodatud ja me ootame kindlasti ettepanekuid, et mis väljakuid võiks korda teha või kus võiks lausa mõne uue väljaku luua, et inimestel oleks siin võimalus, sest nii Tallinnas sees kui ka ümber Tallinna on neid väljakuid tekkinud, eriti just uuselamute juurde ja seal on need ka väga kvaliteetsed puust puidust põrandaga ja sisuliselt erineb saalikorvpallist ainult selle poolest, et seda katus pole peal, aga muidu on täiesti kvaliteetsete väljakutega tegemist ja meie oma poolt siin ootame, et kesklinna ka selline ükski väljak tekiks ja eks me siis võitleme selle eest ka. Me hääleta. Kas on veel küsimusi? Oma poolse juttu saime laias lahtus ära räägitud. Kerli, kuna sa äkki juhatud, et kuidas oleks kõige parem pilti teha? Me paneme ühel hetkel pastaka paperile. Sa oled igal lehele kirjutamast. Teeme ühel. Väga kena, aitäh kõigile osavõtjatele. Meile võib veel pärast esitada küsimusi ka meili ja telefoni teel. Ja siis me lähme teeme mõned eriti atraktiivsed pildid ka poistega. Ja jagame neid ka siis selle laisema osaga Eesti spordimeediast, keda täna siin ei ole. Täna me jah. Boom, boom, boom. Hey, hey, hey. Yeah. 5-9. Yo. I'm the verbal spit, Smith Wesson. I unload with 6-bit, the quick wick, the split a split second. Bomb with a lit wick expression. You hear a tick tick, then you test it. My saliva and spit, the split thread and the fiber and bits. So trust me, I'm as live as it gets. Everybody claimed to the best and they had the throne since Big is gone. If you ask me, they dead wrong. My flow is hotter than the flash from the click. When the hammer slaps the bullet on the ass from the clip. You wind up in a room full of my dogs. I have you feeling like a fire hydrant in a room full of dogs. So come now, get pissed on, shitted on. Tough talk turns, but can't we all just get along? You get blazed when the mic's off.